morning, guys. Good morning. Good morning. My name is Fantastic Grace. Please, guys, I want to beg for something. In case if you hear any noise, don't be annoyed because I'm walking along the road. So I'm going to supermarket to go and buy some juice because I'm strong in Jesus' name. I'm strong in Jesus' name. So I want to go and buy some things. To go and buy something to drink. Happy Sunday, everyone. I say my name is Fantastic Grace. Today is your first time on my YouTube channel. Please help me to share, help me to subscribe, help me to play that notification bell. If I upload another video, be the first person notified. Those who are subscribed before, may Almighty God bless you and give you your heart's desire in Jesus' name. Everything you seek for from the house of God shall be granted to you. Guys, today's topic is about marriage. About marriage. About marriage is in, there is a one period like that, one year like that. I go to visit a friend. I went to visit a friend in Anambra. So I come across a old woman. I see the way the man is maltreating this woman. Guys, you people should not mind me for my shade. It's not every time I will be putting eyeglass on my face, but I'm just using it because of the sun. See what the sun did to me. So my body is not used to the sun in Europe here. My body is not used to the sun, so it's affecting me. So that's why I put my shade of my face. So please, guys, I'm sorry about that. So this old woman, when I, let me come back. Please, I'm not going to speak all this big, big English wey pass me. Let me bring myself down to my level. So this old woman, I just dey house, I see the way the husband dey maltreat am. Your poor. This woman don ready to dey go August meeting. The husband just pour am water for this woman body. Just pour am water for this old woman body. Ah, I shock. The woman just look the man. The man just sense say the woman don already finish. He just dey on top of us here. Just pour am hot water and even hot, what, sorry, water, dirty water, very dirty and smelling. Just pour am for the woman body. I come look the woman. The woman come dey cry. I feel the pain of that woman that day. So after settle down, I go meet this woman. "Mama, what happened? Why your husband do this?" He said, "My dear, this is what I see." You know why I bring this story, guys? People will be asking me, "What is your business about that?" Yes, it's not my business. You know, they say, "Don't do what I do, don't do what I do, do what I say." But don't do what I do. But sometimes we do what people do. Yes, because if you don't want to do what people do, you're not supposed to buy the same car. When you see somebody buy that car, you still go and buy it. If you see somebody build house, say, "I like this, I want to go and build it." So, supposed to do what people do. And you're supposed to do what people say, because sometimes people fit tell you, "Guy, if you do this business, e go work for you." And really, you do the business, work for you. But depends how that situation be, and depends the way you want to use your head. So, make I go down to the story, guy. Wetin concern me for the matter, na me wan talk so. This woman cry, the cry, I feel am for am, because I reason am. Our mothers, our parents then, the kind of suffer wey dem suffer, many people still dey suffer am till today. Many people still dey suffer am. This old woman say that when he dey small, he lost his parents, both of them. And na only she, na im be only pikin wey dem get. And the family of the mother was so nice. And suddenly, one, this man, he no know before. After he don marry, before he know everything. This man with her friend, this man, nothing wey dey look for, wey no dey get am. He say if he look for woman, he dey see am, he dey get am. If he no get am, na shame for am. Because of that, he come tell him friend say, "Ah, I like this girl." Him friend come say, "You no fit catch this girl. This girl, lie, lie, lie." This man say he go catch am. He and him friend, they do bet. They do bet. They come bet for the matter. After they don do bet for the matter, guys, I wan cross, abeg, me I wan cross. Make I check road first. So, the first one, so Andrew, yogurt dey hungry me. Hey. Oh my God, see this water, very cold. Look like me I dey inside. Okay, let me go to my story, guys. So, after they do bet, say this woman go get am. This lady is a victim, oh, you don't know what is going on. So, he and him friend bet am. This man go meet this girl, talk to this girl, this girl say no. She wan do reverend sister. She go meet the father people. Tell am say dey talk to the girl, the girl dey school, dey talk to her. That her phone no dey ring, her phone no dey, rather they go call. So she don accept. So when the mistake for come, the father family no even try to hear from the girl. They come for drink, they collect the drink. Second one, according to their tradition, so na three times they knock. They come for the first one, they collect. Second one, they collect. The third one, they invite the girl. When this girl, 'cause this girl say, "Yes, this man talk to me, but he no gree." Family say, "Sorry, it's too late. You need to marry this man." That, I'm not too strong today, so that I lose strength, so that's why I no fit talk too much. So from there, they force this girl to the marriage. Say for the first time when they do marriage, everything, the man was so nice, they do marriage, the traditional marriage, white wedding, everything. Because without they don't do that marriage, can't get that girl. Just to get this girl. It's not everything that glitter is gold, eh? Just to get this lady. After settle down, put her for house. Carry am go Kaduna. You say when they reach Kaduna, na for there sufferness. You know, I don't know how to explain it. He say the kind of suffer wey he suffer for there, but like, he prefer make he dey for slave, because that slave of that man is worsted. He say he go get belle as his small age. The man, the first day the man bring her go house, I don't know they watch this YouTube, but whether small children dem no wan talk anything stupid. So the first day when the man carry am go house, everybody know now, if you marry, wetin go happen. As he never know man before, the man beat am, use am rough. He dey bleed, dey cry. The man push am comot for where he dey. And so the man tell am say, "I tell my friends I will get you. For me not to get you, say shame to catch me, I do marry, do everything, but you suffer for it. No be say I love you." Say from then I suffer start. This man go bring woman come. He go bring woman come house. He go go sleep for ground. Inside that place, he get belle. Say as he get belle, so the man dey carry woman come. Say he go carry baby for belle. He go go market, go buy food stuff. The man go dey come with him car, go pass am. Sometimes he go even brake. Him girlfriend go dey front of motor, go tell am say, "Come, my woman dey come o. Pa pa dem wait for me, do this one, wait for me." Say he go say, "Oh." Say that is what, that way him suffer started. And according to their tradition, they can't go back because he's married, both church and everywhere. She, I don't know. You know, this generation, we have another alternative, but then they don't have it. So, see, this I did born first, second, third, fourth. You see, this are the pain. But the children love them. They treat them well. After everything, he come old put for inside the marriage. The man no dey eat the woman food, the woman no dey eat am. One day, I dey front of her. Na that day, born provoke. But I reason na wetin be my own for inside. It's not my mom. It's not even my tribe. I just go for there for visit. This man plant cocoyam. They call it an ede. They use it to make soup. This man go there. I stay outside. Then I stay outside. I had money. This man go there. He go fair report to father. Say, I don't know what to tell Father. Because this lady, I just, because of that, I closer to this lady. Just, his situation was so horrible for me to far away from. I just want to closer to this mama. So, how your children believe in this, their father? But this lady never tell his children this story I'm just telling you. He swears he never tell his children. But the children love their father because really, the man trained all his children. He trained them. But the man not born that people for outside. He trained these children. But the mother is a, I don't know, is a vampire. The man a vampire. The woman a blood. He dey suck anyhow he like. So this man go, he go dey uproot what this woman planted, a food that he himself will benefit from, and he will take for inside and eat. He just go dey uproot am. Just imagine. And na he go first tell Father about this woman. He come run come dey uproot am, na Father come just meet am. I just dey look am. And that is a curse. It's a very curse. You know one thing? This man has done everything to this lady. He has done everything. But he forgets. What profit a man to gain the world, lose his soul? Me, I'm not fearing here. I'm afraid of where I'm going to. That is what I always tell people. You know, it's just like a door you close, you don't know what is happening inside your room. Or you close your door, you don't know what is happening outside till you open the door and go outside. This man don't even think all this sufferness he put this woman through when this lady is a victim. When he go, when they go, when who suffer, he go suffer for there. When they go, how you take beg God for forgiveness? When you want start? Just imagine. So, Father come meet am, Father just stand there dey look am. When Father come say, he come speak Igbo, call am. He come shock. How? I stand just dey look this man, I just dey cry. I feel that pain of that woman. I feel the pain. I don't know why some men have the mind to be wicked woman. I don't know why some men have the mind to treat woman. Woman is a apple of God. Woman is a love thing God created. Woman is a, I don't know. Woman is a thing. We don't know our value. That is it. That is why we allow men to treat us like slave. We're supposed to be a diamond. It's not gold. Gold is too small. A diamond, because we are so precious for God. God, after God finished creating everything in this earth, He created a woman last. And He tell a man that you will leave your father, your mother, stick to your wife. Could you imagine some men, their sister will say they control them. Tell them what to do to their girlfriend. Tell them what to do. Their sister, their husband house, oh, they born. He go dey control his brother what to do. Mother go dey control his son what to do. If you people finish doing all these things, that curse God lay, it will be upon their head. One day I will be a mother, and I'm a sister to brother, to somebody's husband. I'm never control any of my brother's wife. I wish I would not do that. Rather, I will control my children's wife. Any woman my children bring, that is their wife, I wish them good luck. Because their marriage is not my business. What is my business is three things. May God protect them for me. May the man not touch my children. And may God give the man the power and the strength to take care of his family. That is my prayers for them. I don't participate for somebody's marriage. But those who are doing this, I believe what goes round comes round. Their children will suffer for it. That is what their mother planted. So we need to be careful what we are doing. And men that treating women like a slave. Wow. Seriously? You forgot you will have daughter also. They'll do the same thing to your daughter. So we need to be careful in this world we are living. I know nobody will listen. They'll say, "Wetin this one talk? He's talking something stupid." Crash. A brother cannot call you, a sister cannot call a brother. How you take born? How your family? How you want to build your family? Go tell her, "You no come build house for her. You no come build house. You no come do this one." Why you no build house before you go marry? Na wetin I just mind just talk. Some men get bad mind towards woman. Some men, when God go still come give better man to a woman, you no go know the value. I just pray may God help us. Women, when una see good man wey love una, wey dey cherish una, dey give una, if una talk, una man, husband go use una talk take talk to good for una. Even though the talk na bad talk, the man go change am to good. Just peace to reign for your house. May God bless una. I no know wetin I get. Some men dey, you go talk one word, a word of peace, a word of happiness. You go change am against you. Leave my house, I don't want you again. My sister tell me before, my mama tell me before, my friend tell me before. No, I no want to see you again. Una no know the pain wey dem dey pass through. I wish everybody good luck. I don reach my supermarket. Make I show una my supermarket. Make I show una. Guys, make I show una my supermarket. See supermarket wey I dey go. Supermarket wey I dey go be this. So I wan go buy something. Yogurt.